Merhaba, Psikoloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zihinsel gücünüzü artırmak için neler yapabilirsiniz ve zihinsel olarak güçlü müsünüz bunu anlamanıza yardımcı olacak konuları ele alacağım. Zihinsel olarak güçlü olmak, psikolojik sorunlarla daha güçlü baş etmeniz açısından önemli bir konudur. Bu video bu anlamda sorunlarınızla daha güçlü baş etmenize ve ne derece baş edebileceğinizi anlamanıza yardımcı olacak. Zihinsel gücünüzü artıracak en önemli konulardan birisi değişime açık olmaktır. Gelişim ve ilerleme için değişime açık olmak gerekiyor. Değişime açık olmak için neler yapabiliriz? Ya yeni deneyimlere karşı ön yargılı olmak yerine yeni deneyimlere yönelip onlarla alakalı adımlar atmak değişim için gerekli unsurdur. İnsanların yaşadığı önemli sorunlardan birisidir değişim konusu. Bazen insanlar çok büyük sorunlar yaşamasına rağmen değişim yerine konfor alanında kalmayı tercih eder. Bu da büyümeyi ve gelişmeyi olumsuz etkiler. İnsanlar kendine güvenli alan oluşturup orada güvenli bir hayat sürdürmeyi hedefler. Fakat bu yaşanacak daha güzel anıların yaşanmasını engeller. Bunun yerine yeni ufuklara açılacağız ve yeni yerler keşfedeceğiz. Bunun için değişime açık olun, yeni deneyimlere karşı esnek olun, alternatifleri gözden geçirin ve değişimi hayatınızın bir parçası haline getirin. Kendinize ve yaşadıklarınıza üzülmeye zaman harcamayın. Elbette yaşanan şeylerde sizde bir duygusal durum ortaya çıkaracaktır. Fakat bu duygusal durumun hayatınızı etkileyecek, size zarar verecek seviyeye gelmesine izin vermeyin. Zamanınızı üzülmeye, öfkelenmeye, kaygılanmaya harcamak yerine ilk fırsatta o duyguları bir kenara bırakıp bundan sonra ne yapabilirime odaklanmalısınız. Bunu neden yaşadım sorusu sizi bir duyguya götürür. Bunu nasıl aşarım sorusu ise sizi bir düşünceye yani çözüme götürür. Bu yüzden bundan sonra yaşadıklarınız akabinde hızlıca bunu nasıl aşarım sorusunu kendinize soruyorsunuz. Eğer bu aşılabilecek bir sorun ya da aşılabilecek bir durum değilse bununla nasıl baş edebilirim sorusu sizin için daha doğru bir adım olacaktır. Bu zihinsel olarak yıpranmanızı asgari düzeye indirecek ve zihinsel anlamda gücünüzü daha az etkileyecek. Böylece zihinsel olarak güçlenip daha ileriye gitmeniz daha kolay olacak. Lütfen karıştırmayın, hiç duygu yaşamayın demiyorum. Bunun olması imkansızdır. Bunun olabilmesi için robot olmanız gerekir. Söylemek istediğim yaşanan duyguları hızlıca bir kenara bırakıp düştüğünüz yerden kalkıp hedefinize yürümeye devam edin. Kontrol edemeyeceğiniz konularda enerjinizi boşa harcamayın. Bunun için en önemli bilmeniz gereken konu neleri kontrol edip neleri kontrol edemeyeceğinizdir. Bir insan neleri kontrol edebileceğini bilir ve buna göre hareket ederse hem zihnini doğru kullanmış olur hem de bu zihinsel olarak güçlenmenize yardımcı olur. Şu an vereceğim bilgi çok basit gibi gözükür ama hayati bir bilgi olduğunu bilmenizi isterim. Kontrol edebileceğiniz şeyler kendi duygularınız, kendi düşünceleriniz ve kendi davranışlarınızdır. İnsanlar genelde neleri kontrol edebileceği hakkında değil de kontrol edemeyeceği konularda daha fazla sorunlar yaşıyorlar. Kontrol edebileceği şeyler de kontrol edemeyeceğini düşünmek kişiye zarar vermektedir. Kontrol edemeyeceği şeyleri kontrol etmeye çalışmak ise zihinsel olarak çok yıpratıcıdır. Zihinsel gücünüze ciddi zarar verir. O zaman biz neleri kontrol edemeyiz buna odaklanalım. Kontrol edemeyeceğimiz şeyler ise az önce kontrol edeceğimizi söylediğim konuların dışında kalan konulardır. Bunlardan en önemlileri başkalarının düşünceleri, başkalarının duyguları, başkalarının davranışlarıdır. Burada yapılan en büyük hata insanlar kendileriyle alakalı başkalarının düşüncelerini kontrol etmeye çalışıyorlar. Sanıyorlar ki benim yaptığım herhangi bir şey karşındaki kişinin benimle alakalı düşüncelerini belirler. Bu standart bir şey değildir. Siz istediğiniz kadar size göre olumlu davranışlar sergileyin. Karşı taraf kişisel nedenlerden dolayı size karşı olumlu düşünceler geliştirmeyebilirler. Yani başkalarının bizimle alakalı olumlu düşünmesi, bizi sevmesi, saygı duyması, bize iyi davranması bizim kontrolümüzde olan bir durum değildir.
Az önce de söylediğim gibi bunu kontrol edemeyeceğimiz konularla alakalı atılan kontrol adımı bizim için yıpratıcı olacaktır. Genelde kontrol edemeyince insanlar üzülür, öfkelenir ya da içine kapanır. Neyi kontrol edip neyi kontrol edemeyeceğimizi bilmek zihinsel olarak güçlü kalmamıza yardımcı olacak önemli bilgilerdendir. Bir diğer önemli konu ise geçmişi geçmişe bırakıp ana odaklanma. İnsanlar geçmişte yaşadıklarının etkisinden kurtulamadıkları için bugüne odaklanmaya zorlanıyorlar. Zihin geçmişte kalınca bugün yaşanan konularla baş etmek, onları organize etmek daha da zorlaşıyor. Sürekli zihne yeni bilgiler gelerek eski bilgilerle birleşip zihinde yoğun bir karmaşa oluşturuyor ve bu da zihinsel olarak güçsüzleşmemize neden oluyor. Geçmişi geçmişte bırakıp geçmişte yaşananlardan ders alıp geçmişteki hatalarımızı anlayıp tekrar aynı durumlarla karşılaşma durumunda daha sağlıklı bir çözüm yolu üretmeye çalışmak zihinsel olarak gücümüzü kat be kat arttıracaktır. Aslında yaşadıklarımız, deneyimlerimiz bugünümüzü ve geleceğimizi dizayn etme açısından çok önemlidir. Hatalarınıza takılıp onlarla uğraşmak yerine onlardan çıkarmamız gereken dersleri çıkarıp önümüze bakmamız gerekiyor. Bu hem zihinsel olarak yıpranmamızı engelleyecek hem de zihin yeni çözüm yolları ürettiği için deneyimini artırıp daha güçlenmesine yardımcı olacaktır. Kendinizi başkalarıyla kıyaslama durumu. Kendinizi başkalarıyla kıyaslıyorsanız bu zihni yorucu ve yıpratıcı bir hatadır. Bunun yerine kendi gelişimini kendi pozisyonumdan yola çıkarak ölçmeye yönelmek hem daha gerçekçi hem de daha ulaşılabilir olacaktır. Başkalarının başarıları sizi de mutlu eder. Hatta insanların başarılarından ilham alabilirsiniz. Bu sizin başarı konusunda daha yaratıcı düşünmenize ve çözüm yolları üretmenize yardımcı olur. Bazı insanlar başkalarının başarılarını bir tehlike olarak görür ve bundan rahatsız olur. Bu da bizim kontrolümüzde olan bir durum olmadığı için zihnimizi yorar. Siz ise başkalarının başarılarını pozitif algılayıp bundan kendinize çıkarımlarda bulunmayı tercih ediyorsunuz. Bu da zihinsel olarak daha dinç ve güçlü kalmanıza yardımcı oluyor. Olumsuz düşünceler ilerlemenizi engelleyen ve gelişmenizin önündeki önemli bir engeldir. Bunun yerine alternatif çözüm yolları arayıp olaylara pozitif yaklaşmak zihinsel gücünüzü artıran önemli etkenlerdendir. Yapamam, başaramam gibi düşünceleri bir kenara bırakıp o engellerle nasıl baş ederim, bunların üstesinden nasıl gelirim düşünceleri zihinsel olarak kendinizi daha güçlü hissetmenize yardımcı olacaktır. Yapamam yerine denerim ve bu olayın neresindeyim bunu önce anlarım ve eksikliklerimi görürüm. Daha sonra bu eksiklikleri gidermek için kendimi geliştiririm. Bu yaklaşım hem gelişmenize hem de zihinsel olarak güçlenmenize yardımcı olacaktır. Olayları zihinde bitirmeden önce olayları zihinde başarıyorsunuz. Daha sonrasında da adımlar atarak engelleri aşıyorsunuz. İmkansız düşüncesini bir kenara atıp başarmak için elinizden geleni yapıyorsunuz. Sınırlarınızı belirlemek ve bu sınırları etrafınızdaki insanlara iyice anlatabilmek zihinsel olarak yıpranmanızı engelleyecek önemli adımlardandır. İnsanlar sizin sınırlarınızı bilmezlerse sizin özel alanınıza girerler. Bu da sizin kendinizi tehlikede hissetmenize, özel alanınızın ihlal edildiği için konforunuzun bozulmasına ve nihayetinde zihinsel olarak yıpranmanıza neden olacaktır. Sınırlarınızı, istek, ihtiyaç ve beklentilerinizi etrafınıza net bir şekilde aktarırsanız zihinsel olarak daha sağlıklı kalabilirsiniz. Tabii sınırlarınızı doğru çizebilmeniz için kendinizi iyi tanıyor olmalısınız. Bunun için de acele etmenize gerek yok. Zamanla hem kendinizi daha iyi tanıyacaksınız hem de sınırlarınızı daha sağlıklı çizeceksiniz. Böylece zihinsel gücünüz hızlı bir şekilde artacak. Zihinsel olarak güçlenmeniz için kendinize zaman ayırmak da çok önemlidir. Öz bakımını önemseme, uyku düzenine ve yeme düzenine dikkat etme, hayatında bir şeyleri sırf sen istiyorsun diye yapma, kendine değer verme ve önemseme, kendini sevme gibi konularda atacağınız adımlar zihinsel olarak güçlenmeniz için doping etkisi yaratacaktır. Düzenli spor yapmak her ne kadar fiziksel bir aktivite olarak görünse de zihinsel güçlenmenize önemli katkıda bulunmaktadır. Meditasyon, fiziksel ve zihinsel gevşemeye yardımcı olacak egzersizler yine zihinsel güçlenmeniz açısından önemlidir. Bugün sizlere yaptığınızda zihinsel güçlenmenize önemli katkıda bulunacak tüyolar verdim. Umarım sizler de farkındalık oluşturmuştur. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın.